Skip. Ini nggak tahu bocor. Nggak ada kok. Ya. Udah sobek. Bun, tadi tuh ada gambar, Bun. Iya, silakan. Mau beli es apa? Sudah sobek. Aku mau rasa stroberi. Dijelas aja ya. Es krimnya. Yeay, mantap. Makasih ya, Mbak. Sama-sama. Wow, kayaknya enak banget nih. Enak banget. Banget nih. Saya belum bayar ya, Mbak? Iya belum, Mbak. Udah.